Tanaman adas ini yang dimanfaatkan adalah bijinya untuk terapi batuk. Caranya kita ngambil satu jimpit dari adas ini, kita bisa kombinasikan dengan sambiloto atau timi atau senggugu, tergantung dari jenis batuknya. Kalau batuknya itu berdahak, maka nanti adas bisa ditambah dengan sambiloto dan senggugu. Adanya tambahan senggugu, bagian akarnya itu akan membantu pengeluaran dahak. Batuk yang kering kita bisa menggunakan adas, sambiloto, dan menggunakan herbal timi. Herbal timi itu berarti seluruh bagian dari tanaman tersebut. Caranya nanti semua bahan tersebut kita rebus atau seduh. Kalau diseduh menggunakan 200 cc air panas mendidih. Kalau menggunakan 5 gelas air bisa dijadikan separuhnya. Kalau 3 gelas air dijadikan menjadi 1 gelas, dan sehari 3 kali setelah makan.